Dunia kini bukan tampak saja, dalam layar banyak jebakan. Internet luweh penuh tipu dayo, nan alun tentu itu punya. Kalau awak indak bati hati, sekali klik hilang kendali. Data awak bukan mainan, sekali bocor jadi ancaman. Kunci lama jadi jalan, masuk orang nan indah diundang. Email tiba tampaknya elok, tapi di dalam panua racun. Kalau awak indak mana roh, awak surang dan jadi korban. Klik jangan sembarangan, klik jangan sembarangan. Cek dulu baru jalan, jangan masuk parang kok setan. Aman kalau awak lah sadar, jangan capek picayo, dunia kini babahayo. Dunia kini babahayo. Di malam hari awas scrolling, tiba-tiba link nan menggoda. Tanpa pikir langsung klik masuk, virus rusak sadonya. Layar blank, hati rusuh, data hilang, indak babakeh baru sadar. Tapi lah terlambat, dek lalai sakit teksa. Kini awak alah mengarati, indah sadonan tanpa mesti diikuiki. Baraja palan-palan tiok hari, jadi kue dalam dunia kini. Dari korban jadi mawas diri, dari ragu jadi picayo diri. Ilmu jadi tameng utama, supaya aman salamo-lamo. Awas, cek dulu, picayo. Jangan sembarangan, jangan asal picayo. kalau ragu Tahan dulu, jangan ikui alua dunia. data aman, Itu tanggung jawab. kalau sadar dari kini. Idui awak indah kagalo. Klik capek, Tahan dulu, link aneh, uang jauh. cek domain baru maju. Kalau aman baru lanjutan itu. Data awak bukan mainan, jangan agih kasambarang orang. Sekali bocor jadi beban, jadi pelajaran di masa depan. Jangan sembarangan, Klik jangan sembarangan, klik jangan sembarangan, klik jangan sembarangan. Jangan sampai hilang arah sah diri, dari kini. supaya hiduplah bicara. Dunia digital jalan tarui, Nan saja, kalurui, nan baraja, kamaju. nan mawas diri. Kasalamai.